Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Salatan wa salaman nufawwidu ila safwati khalqih, habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Faqala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i idza da'an, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsyudun. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah, teppaje simata ipakkoli tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala sebagai penterjemahan dari suara hati kita terhadap nikmat-nikmat yang telah Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita. Insya Allah, melo rirampe ri lalenna iye wettu mabbarakkae, seddi ayatna Puang Allah Ta'ala yang terdapat dalam surah Al-Baqarah ayat 182. Rimakkadana Puang Allah Ta'ala, "Wa idza sa'alaka ibadi anni." E Muhammad, narekko makkutanai atakku tentang iyya, fa inni qarib, puadai majeppunna iyya macaweka. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Naseng Puang Allah Ta'ala, utarimai parellau doangenna to engkewe mellau doang lao ri iyya. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsyudun. Pada engkako turusi parentaku, nennia pada mateppako lao ri iyya, la'allahum yarsyudun, maka kalian akan mendapatkan petunjuk kebenaran. Ri lalenna iya ayatna Puang Allah Ta'ala, narampengekki makkeda iyaro Puang Allah Ta'ala macawe'i pole ri idi. Naiyeka iyaro mabiasaewe mabela pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu idi rupa tauwe. Iyana naseng Puang Allah Ta'ala, "E Muhammad, narekko makkutanai atakku tentang iyya, puade makkeda iyaro iyya Puang Allah Ta'ala macawe'i." Sehingga hadirin yang dimuliakan Allah, tentu mungkin ada yang bertanya, bagaimana hakikat doa di dalam kehidupan manusia? Nasaba iyaro Nabitta narampe makkeda, "Ad-du'a'u mukhul ibadah." Doa itu adalah otaknya ibadah. "Ad-du'a'u silahul mu'minin," doa itu adalah senjata orang-orang mukmin. Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala itu tidak pernah menolak doa hambanya, engkami de' natarimai. Tetapi doa itu yang pertama engka secara langsung natarima Puang Allah Ta'ala, yang kedua engka natundai Puang Allah Ta'ala, yang ketiga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengganti dengan sesuatu yang lain yang lebih baik bagi kita. Sehingga ri lalenna sempajangnge, hadirin yang dimuliakan Allah, engka arua parellongetta idi rupa tauwe yang kita sering baca di dalam tahiyat. Arua parellau doangetta idi rupa tauwe ri lalenna tahiyae, yang mungkin kita tidak sadari makkeda engka pale arua parellongetta ri Puang Allah Ta'ala. Ri makkedata, "Allahummaghfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Dan semua ini pasti sudah kita hafal. "Allahummaghfirli," e Puang, taddampengika. Jadi memang idi rupa tauwe assossoki mello addampeng ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba magai, "Kullu bani Adam khatta'un wa khairul khatta'ina at-tawwabun." Setiap manusia, naseng Nabitta, tungke-tungke anak appona Adam pasti mappunnai maneng atassalang. Pada-padanni idi pada engka hadir, tentu de' nasalaiki riasengnge atassalang. Wa khairul khatta'in at-tawwabun, naiya sikessi-kessinna to punnewe atassalang, iyanaritu engkewe magatti toba lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Na iyakiya ri lalenna paddoangengnge seakan-akan Allah mengatakan, "E atakku, Pekko caramu melo walekko addampeng, narekko iko pada de muaddampengiwi padammu rupa tau. Sehingga iyaro Iblis dengan Fir'aun purawi mabbicara. Makkeda Iblis, "Eh Fir'aun, majeppunna engka mopa tu tau maja ampena naiko." Makkeda Fir'aun, "Wah, manengka? Wasa iya'na, wasa bawangga aleku Puang, iya'na maja ladde ampeku." Na iyake makkeda Iblis, "Eh Fir'aun, majeppunna engka sifa wappunnengi nennia mega to rupa tau punnewi ero sifa'e, sehingga engkawi majai sifa'mu ri sesena iyaro sifa'e menuru Puang Allah Ta'ala." Makkeda Fir'aun, "Niga na iyaro, eh Iblis?" Makkedani Iblis, "Eh Fir'aun, kaminang majae sifa'na ri sesena umma'na Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyanaritu narekko engkani tauwe mallo lesuni mello addampeng, na de naddampengi padanna rupa tau." Mabiasa tu terjadi, Pak, ya. Magi ditaddampengi anu sai de musita. Alena salah. Magi ditaddampengi anu ai de musita ko yallo addampengi. Iya macua. Jadi narekko mallo lesuni te mello addampeng, taddampengi nasaba magi Allahummaghfirli. Ero Puang Allah Ta'ala Maha Pengampun. Allah mengampuni setiap dosa hambanya yang bertobat. Jadi narekko engka tau pegau atassalang mello addampeng siba madeceng, engka laloki mawerengi addampeng. Nasaba magai, sebaik-baik manusia adalah orang yang memberikan maaf kepada orang lain. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, perlu dongetta. Wajburni, ya Allah, cukupkanlah kebutuhanku. Eh, Puang, tafaggennai kasi kebutuhanku ye. Nasaba iro di rupa tauwe mega ladde kebutuhatta. Tapi seakan-akan Allah mengatakan, "Eh, atakku, pekko caramu melo upenuhi kebutuhanmu, narekko iko mabbali bola, iko siji sellemmu, na de mubantu padammu rupa tau." Pekko caramu melo waleng kebutuhan, memenuhi kebutuhan kamu, narekko iko sendiri makuttu massidekka. Nah, jadi Pak, narekko meloki natulung Puang Allah Ta'ala ri tujunna akkalinotta, atinuluki massidekka. Nasaba makkeda Nabitta, ada empat hal yang akan Allah berikan ri sesena to engke matinulu massidekka. Yang pertama, to massidekkewe itambengengi dalle'na ri Puang Allah Ta'ala. Semakin kita memberikan, kata Allah, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuhu." Agi-agi mupalau ri agamana Puang Allah Ta'ala, fahuwa yukhlifuhu, naselle Puang Allah Ta'ala iyaro. Ini yang pertama. Yang kedua, passidekkewe tujuanna adalah untuk menolak setiap musibah yang akan datang. Natollai abalae meloe pole. Ayanaro passabara anre gurutta riolo, narekko engka musibah melo kennawi, makkedaki, "Wah, makarama toro gurutta." Ya, pappada gurutta Kiai Haji Muhammad Yunus Maratang, wettunna ikeppung akko tantaraewe, lalo bammi gurutta engkani tantarae mattajeng, na iyeke de nirita. Tentu makkedaki, "Wah, makarama, betul karama." Yasengnge karama kelebihan yang Allah berikan kepada orang yang beriman. Itu si narekko sehere, kelebihan yang Allah berikan kepada orang yang tidak beriman. Itu si ko mukjizat, kelebihan yang Allah berikan kepada nabi dan para rasul. Sehingga iyaro nanre gurutta ternyata engka perbuatanna ri lalenna tassessuewe, assaleng messui gurutta pole ri bolana mesti engka to nawereng passidekka. Nengka tu idi kebiasatta narekko, terutama narekko mabbalu-balukki, nappi timpa balu-balu tappa engka silo minreng sai, nacilakai sika ye. Setapinrengeng mana kasi golata i, di wappinra di paji gaga yala mula balu i. Anak dara mula balu. Istilahna pabbalue. Tetapi sebenarnya padahal wedding jaji nasaba ipinrengenna tauwe nasaba butuh ladde i, boleh jadi itu yang mengundang datangnya pammasena Puang Allah Ta'ala, dalle'na Puang Allah Ta'ala. Inilah yang kedua, bahwa sesungguhnya passidekkata menolak musibah yang akan terjadi pada diri kita. Jero anre gurutta, esso-esso massidekka namuni cedde, 1000 rupiah, 2000, 3000, sesuai kemampuan, ayanaro nasabari ilawaiwi ri Puang Allah Ta'ala pole ri abala meloe kennawi. Yang ketiga, passidekkata, hadirin yang dimuliakan Allah, memperpanjang umur. Jadi, sitongeng-tongenna passidekkae itu napalamperi umuru'e. Walaupun misalnya makkedaki umuru'e pura napattentu Puang Allah Ta'ala, betul. Na iyakiya engka tau iramperi umuru'na Puang Allah Ta'ala, nasaba mage engkangenna passidekkana lao ri padanna rupa tau, sehingga ilamperi umuru'na ri Puang Allah Ta'ala. Yang keempat, naseng Nabitta, passidekkaiwe sesungguhnya adalah mengundang datangnya kesembuhan terhadap penyakit yang kita derita. Jadi narekko meloki magatti napaso Puang Allah Ta'ala, narekko engka lasatta maladde, tacoba-coba ni massidekkaiwe. Ya, saya teringat seddie cerita yang terjadi di Jakarta. Engka seddi tau, meloni dioperasi. Ya. Nasaba iro lasanna menurut perkiraan dokter, ai marejji ladde sau. Karena sudah parah. Akhirnya siabbuni mello doang. Kemudian siabbuni sappa pabbura. Na iyeke nabaca iya hadisna Nabitta, barang siapa yang ingin disembuhkan penyakitnya, dawu mardakum bisadaqah. Obatilah orang sakitmu itu dengan sedekah. Akhirnya dia berusaha mengumpulkan apa yang ada pada dirinya. Aga napunnai ro wettuewe, enaro nasidekkang. Ternyata engka arlojinna, ero arlojinna harga-harga 5 juta. Iya tomani ro bawang nappunnai. Nasaba maga cappuni nabburang ero nae waramparanna, tapi tinggal engka arlojinna, iyanaro nabalu. Purana nabalu, sappai pakkere, sappai to miskin, nabage-bagengeng iyaro nae waramparanna, wassele'na ellinna arlojinna. Kemudian naniakengngi makkeda, "E Puang, mammuarei barakka'na passidekkaku e, tapasongangngi lasanna wijakku." Secara spontan Allah memberikan kesembuhan. Purana nabbage-bagengeng iyaro, namo dottoroe maseleng to makkeda, "Manengka je tappa madisi?" Tappa madisi nasaba magai, Allah yang menjanjikan memberikan kesembuhan. Jadi narekko engka to malasa, pasti abbuni mabbura, dottoro togi, sanro togi. Ya, sebab itu sanro naccangi Puang Allah Ta'ala. Dottoro togi, pabbura ogi togi, nasiabbuni mabbura, coba-coba ni, pamega passidekkata. Pamegai. Di samping berpahala juga mengundang datangnya kesembuhan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yang kedua, yello ri Puang Allah Ta'ala, Allahumma firli warham wajburni. Kemudian yang kedua tadi doa kita kepada Allah ri lalenna tahiyat, warhamni, e Puang tamasaika. Tapi seakan-akan Allah mengatakan, "E atakku, pekko caramu melo umasai, wale pammase narekko iko pada sisala-sala de mualengngi amasengeng ri padammu rupa tau." Iyana kada Nabitta, "Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." Amasewi anu engkewe ri lebo'na tanewe, namaseko anu engkewe ri langi'e. Ya, apalagi makkukku sisille bosi, sisille pellai. Ya tona idi atanna Puang Allah Ta'ala mega to tia sukkuru. Bosi si matu we meja na maladde si bosi. Desi na jokka masigi, Pak, bosi laddai. Sesenna yele tika wae meja tika ladde mafalla ladde, desi na jokka masigi, Pak, mafalla ladde si. Tanranna dega sukkuru'na. Iyaro narekko urusanna Puang Allah Ta'ala, aja na nebi murusi. Nasaba itu mabiasa dipusi pikiratta, Pak. Nasaba urusanna Puang Allah Ta'ala loki murusu. Aga urusanna Puang Allah Ta'ala? Bosi. Iyaro bosi cenye urusatta idi, urusanna Puang Allah Ta'ala. Melo togi pabosi yarega patikkai urusanna Puang Allah Ta'ala, idi urusatta rupa tauwe, pegau'i jama-jamatta to melo dari Puang Allah Ta'ala, ya perluagi bosiewe yarega na de. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Jadi amasei padatta rupa tau, nangke Puang Allah Ta'ala maseki idi rupa tauwe. Kemudian yang selanjutnya, yello ri Puang Allah Ta'ala, "Allahumma firli warhamni wajburni warfa'ni." Ya Allah, angkatlah derajatku. Narekko meloki nakka Puang Allah Ta'ala darajatta, nasaba iyaro di darajatta rupa tauwe tergantung bagaimana kita menghormati orang. Pede maega pappakalebbita ri padatta rupa tau, pede mega to pappakalebbina Puang Allah Ta'ala lao ri idi. Tapi kapang rituna-tunai padatta rupa tau, ai, iyana tu matu nassabari natuna-tunai tokki Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi idi mato mellauwi, "E Puang, takkai darajakku." Jadi narekko meloki mancaji pemimpin, meloki mancaji caleg, ya aja na to jokka massanro. Tapi cukupni mello doaki ri lalenna sempajangnge. Nasaba kan itu sempajangnge sukkuni parellu doangengnge. Kemudian selanjutnya, "Warzuqni," e Puang, tawerekka dalle. Jadi sesungguhnya ri lalenna sempajangnge itu, sempajangnge mello doaki, melloki dalle ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, "E Puang, warzuqni," tawerekka dalle. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "E atakku, pekko caramu melo wale dalle, narekko pada iko mato siale ala dalle'na tauwe." Ya. Pekko caramu melo wabbarakkaki dalle'e, narekko iko mato pada sisala-sala malai olona padammu rupa tau. Jadi narekko meloki riwereng dalle mabbarakka ri Puang Allah Ta'ala, aloangettoi laleng awerengngi dalle tauwe. Ya, pada-padanna idi paggalungnge, ya aja talawai uwaiye untuk laloki galunna tauwe. Wangka to tiro napoji pillawa uwaina tauwe, itu carana mabbuasewe. Ya. Narekko meloki napabbarakkaki Puang Allah Ta'ala aseta, ukkai uwai aletto tauwe. Nasaba mega sifa'na idi rupa tauwe de nasicoco agamata sehingga membuat apa yang ada di langit de'tona namaseki. Jadi, e Puang, warzuqni, tawerekka dalle. Agi parelludongetta, Allahummaghfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini. E Puang, tawerekka petunjuk. Nasaba ena petunjuk e pole ri Puang Allah Ta'ala. Pada toha Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ri wettu melona mate nenena, napagguruangngi kalimat la ilaha illa, puade la ilaha illallah, naekia de napuade narang mate. Sehingga makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." E Muhammad, majeppunna de mulle tiruangngi rupa tauwe, naiyakia Puang Allah Ta'ala natiruangngi to engkae napuelo. Jadi ero pa anatta narekko bettai, tennia tu idi tiruangngi ero, naiyakia Puang Allah Ta'ala tiruangngi seddi ata untuk matturu ri parentana Puang Allah Ta'ala. Cuma idi berusahami bagaimana hidayah Allah itu turun kepada anak-anak kita. Jadi ello doangenni. Pakessingi piarana. Makkeda seddie to panrita, narekko meloki pakessingi wijatta, alaki akkalebarang ri manu'e. Alaki akkalebarang ri manu'e. Makkeda magi ero manu'e, iyatu manu'e de tu nengka nengkalinga makkeda nakenna pengaruh lingkungan. Degaga manu makkeda nakenna pengaruh lingkungan, makkeda mage nasaba iyaro manu'e, narekko mangaribini, tettonni ri yolona babanna kandanna, nainappani napse tasseddi-seddi ana'na tama ri kandangnge. Narekko engka ana'na degaga seddi, de nafaja sappa, iyapa nafaja sappa narekko engka naruntu. Bettuanna ada iro di tomatoewe, narekko malolo mopi ana'ta wedding mopa yatoro, absen memenni. Kalamanna narekko jokka masigi absen. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, yello ri Puang Allah Ta'ala, "Warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." E Puang, tapasehakka nennia taddampengi dosaku. Ayyena he arua parelludongetta idi rupa tauwe ri lalenna sempajang. Namun magi pale namega tau de natarima parelludongenna ri Puang Allah Ta'ala. Berkaitan dengan ayat ini, hadirin yang dimuliakan Allah, "Falyastajibu li." Narekko meloki natarima parelludongetta ri Puang Allah Ta'ala, "Falyastajibu li," turusi parentana Puang Allah Ta'ala. "Wal yu'minu bi," nennia engkaki mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba namuni mabateta mello doang narekko de tamateppe ri Puang Allah Ta'ala, marejjingi tarima. Yang terakhir, seddi kisah hadirin yang dimuliakan Allah, seddi rupa tau tersesat di dalam hutan, padang pasir. Engka seddi tau ri lalenna padang pasir e, nakennaiwi lupu nennia dekka. Kemudian degaga bekal yang dia bawa, degaga. Deto ga pabbalu, namuni engka waramparang, naiyakia degaga pabbalu. Sehingga napoleni lupu, nennia napoleni dekka. Nello doanna ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "E Puang, tawerekka kasi dalletta, malupu ladde na dega pabbalu e." Begitu dahsyat doanya orang ini, nasaba narekko to malupu, nennia to madekka, na degaga pabbalu, deto gaga to wedding malekki nanre, pasti makessing ladde parelludongetta. Pada toni to peddi isi, makessing ladde to parelludongenna to nakenna peddi isi, makkeda, "E Puang, kasi itu. Mana siapa aja sikku e." Jadi narekko mapeddi ladde tau itu makessing paddongenna. Ya. Sehingga iyana rupa tauwe narang ri lalenna ero nae degaga, degaga malengi bantuan. Deni ale, deni terima parelludongenna, padahal carana mello doang makessinni. Begitu khusyuk nasaba mage narekko malupuki na madekka na dega pabbalu, dega wedding yanre, tentu makessing ladde parelludongeng ri Puang Allah Ta'ala. Tetapi kenapa tidak diterima? Sehingga sahabat ini pergi melapor kepada Rasul, "Eh, surona Allah Ta'ala, engka koro tau mello doang na deni terima ri Puang Allah Ta'ala, padahal engkawi makessing ladde parelludongenna ri sesena Puang Allah Ta'ala." Khusyuk berdoa. Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majeppunna itu rupa tauwe engka mopa anre harang ri lalenna tubunna, nassabari de naterima parelludongenna ri Puang Allah Ta'ala. Jadi wedding jaji anu engka pura yanre, de nipanitobakeng daging engkewe ri watakkaleta pole ri anu harangnge, nassabari de naterima paddoangetta Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan Allah, terakhir, de totu namarigaga, salah satu tempat diterimanya doa adalah ketika kita berdoa di akhir salat. De namarigaga to mello doang ri paccappureng sujud-e ri lalenna sempajang. Tapi kuncinna, narekko mello doakki ri lalenna sempajang paccappurenna sujud-e, aja lalo tapuade ada-ada. Aja tapessui kata-katata narekko mello doakki, na iyakiya ri lalennami atitta mello doang. Nasaba narekko mello doakki ri paccappureng sujud-e, rigo engkana tapessui parelludongetta, batali sempajatta, nasaba cennia baca-baca sempajang. Na iyeka narekko mello doakki de namarigaga, yang jelas atitta mi mello doang ri Puang Allah Ta'ala, agi-agi melo riello, insya Allah naterima Puang Allah Ta'ala. Korona saba mage engkai pada saat kita sujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga bermanfaat. Billahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.